Pozdravljeni, jaz sem Phil. Za boljše razumevanje bo učitelj angleške besede ponovil dvakrat. Če želite, lahko besede ponovite skupaj z učiteljem na glas. Začnimo. Ribe. Fish. Fish. Delfin. Dolphin. Dolphin. Lignji. Squid. Squid. Morski kit. Sperm whale. Sperm whale. Kit. Whale. Whale. Rakovica. Crab. Crab. Kozica. Shrimp. Shrimp. Meduza. Jellyfish. Jellyfish. Školjka. Clam. Clam. Mrož. Walrus. Walrus. Morski konjiček. Seahorse. Seahorse. Tjulenj. Seal. Seal. Hobotnica. Octopus. Octopus. Ostriga. Oyster. Oyster. Morski ježek. Sea urchin. Sea urchin. Pokrovača. Scallop. Scallop. Morski pes. Shark. Shark. Skata. Stingray. Stingray. Morena. Moray eel. Moray eel. Manatej. Manatee. Manatee. Morska želva. Sea turtle. Sea turtle. Jegulja. Eel. Eel. Narval. Narwhal. Narwhal. Korale. Corals. Corals. Plankton. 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 Pingvin. Penguin. Penguin. Vidra. Otter. Otter. Krokodil. Crocodile. Crocodile. Morska zvezda. Starfish. Starfish. Zlata ribika. Goldfish. Goldfish. To je konec naše lekcije. Če vam je bila lekcija všeč, jo lahko delite s prijatelji, všečkate ali se naročite na kanal. Se vidimo v naslednjem videoposnetku.